Txoj dab neeg no kuv yuav piav txog li thaum ub muaj ib tug txiv neej, nws lub npe hu ua Theeb, yog hluas nkauj pov tsawv los yeej tham tsis tau ib tug hluas nkauj li vim nws qi qi taub tas zog, mas piav npaum li cas los nws tsis tau hluas nkauj. Txoj dab neeg no mas piav qhia ntsiab lus rau nej sawv daws mloog ua si, vim nco hluas nkauj xav tau poj niam tshuab raj tshuab ncas npaum twg los txawj tshuab kawg tab tsis tau poj niam li. Txoj dab neeg no nws muaj li thaum ub yawg Theeb no qi taub dhau lawm. Nws ev lub kawm ces tsis zoo ev kawm li, mus teb los nws ev tsis laib kawm vim nws sawv lub kawm ces nws lub kawm txij nkaus nws qhov tso. Ces nws yog ib tug txiv neej tab sis mas nim no poj niam txiv neej kawg qhov sib yuav vim xav tau me tub me nyuam thiaj sib yuav xwb. Ces niag Theeb ntawd txoj kev hlub tsis muaj li, hais lo lus txaj muag hais tias nws lam txawj tso zis xwb, nws tsis muaj tus me qau tso zis li. Ces tham hluas nkauj tsawg xyoo mus txog twg los tej hluas nkauj tej niam tej txiv yeej hais lub koob ntawd nto mus li xwb ces tham tsis tau hluas nkauj li. Ces thaum ub yog cov txiv neej leej twg ho mus nrog luag tus ntxhais pw no ces luag muab yuam rau yuav xwb. Ces niag Theeb ntawd nrog cov muj khub mus yos yos, ces cov hluas nkauj paub hais tias tus niag qi taub xwb no ces lawv tsis tham li. Ces lawv txawm xav hais tias tus npawg qi taub ntawd ua kom nws tau poj niam thiab. Tab sis mas lawv mus nyiag yos hluas nkauj ces nyiag qhib qhov rooj, ces muab niag qi taub ntawd yuam mus nrog hluas nkauj pw. Ces cov niag kwv tij kwv npawg ua ke ntawd thiaj li mus tsa nws niam nws txiv, hluas nkauj niam hluas nkauj txiv hais tias, nej tsis sawv los xyuas nej niag ntxhais puag Hmoob pw no. Ces Hmoob lub neej mas yog txiv neej nrog tus ntxhais pw mas lawv sawv los txhom rau yuav xwb no. Ces hais li ntawd niam thiab txiv, hluas nkauj niam thiab txiv hnov ces sawv los txhom rau na has, ob, tsis yog hluas nraug loj siab ho yog niag Theeb qi taub xwb ces thab txhom li thiab lauj. Ces ob, ua ntev tuaj mus tsis muaj neeg hais dab tsi li, tab hais niag Theeb qi taub no ces yuav nrog pw los pw, yeej deev tsis tau hluas nkauj li, yeej tsis ntshai li ces ob, niag Theeb ntawd ces hnub nyoog laus zuj zus muaj peb plaub caug xyoo ces tseem yog hluas nraug xwb ces ob, thaum ntawd ces muaj ib tug txiv neej thiab ib tug hluas nkauj Hmoob nkawd sib deev, ces nim no tus ntxhais ntawd nws kuj deev ib tug hluas nraug Hmoob, tab sis thaum xub thawj ntawd ces nim no nkawd sib deev tsis ntev tsis ntau ces tus ntxhais ntawd muaj ib tug me nyuam rau hauv plab. Ces ob, tus ntxhais ntawd tus hluas nraug txawm khiav mus ua lag ua luam rau sab Suav teb lawm. Ces mus ua lag ua luam ntev tsis pom los ces cia li ntsiag to tsis pom tus hluas nraug ntawd los li thiab ces ob, niag hluas nkauj ntawd tsis ntev tuaj mus ces lub plab me nyuam loj zuj zus tuaj mus ces nws tsis zoo txhom tus twg yuav thiab lauj. Ces nws thiaj li xav zoj hais tias zaum no teb chaws yuav hais thiab lub koob lub npe luag tej paub tag, ntshe yuav tsis zoo lauj no ces nws thiaj li nim no paub hais tias niag Theeb ntawd los yuav niag Theeb nyaj kam yuav nws thiab no ces muaj ib npaj ces nws thiaj tuaj pom niag Theeb ntawd ces nws txawm hais tias niag Theeb kam no ces nws los nrog niag Theeb nyob ua niag Theeb niag poj niam niag Theeb puas kam no. Ces ob, yeej tsis muaj neeg paub hais tias nws muaj me nyuam thiab no ces ob, niag Theeb hais tias kuv twb yog hluas nkauj ntev npaum no xyoo tsis laj ib tug poj niam li, yog koj niag loj rog tag npaum ko koj kam no kuv kam kawg no ces ob, niag ntxhais muaj me nyuam ntawd cia li tias yog li no koj kam ces kuv nrog koj nyob no ces nws cia li hais li ntawd rau niag Theeb ces los nrog Theeb nyob ua Theeb poj niam. Ces tsis ntev tsis ntau hli xwb, ua cas niag poj niam plab twb loj loj. Ces tag nrho cov ntawm zos ntawd thiaj tias, Ua cas Theeb, cas zaum no koj tau koj niag poj niam loj loj tag npaum no, niag rog tag npaum no, ua cas nyuam qhuav yuav xwb twb muaj me nyuam lawm, koj mas txoj hmoov zoo kawg no lauj. Ces tag nrho sawv daws pheej hais li ntawd xwb, yeej tsis paub txog hais tias niag ntxhais ntawd tham ib tug hluas nraug ua ntej, niag hluas nraug khiav lawm, yeej tsis nws paub, ces pheej tias yog Theeb tus xwb no ces, tau tsis ntev tsis ntau hli lauj ces niag Theeb ntawd nrog nraim niag poj niam ntawd pw, tab sis lam pw ua ke xwb yeej deev tsis tau dab tsi li no ces, tau li yim hlis cuaj hlis ntawd ces niag poj niam ntawd yug kiag tau ib tug me nyuam tub ces Theeb hais tias ntshe yog Theeb tus thiab, tab sis Theeb tsis tau deev li thiab. Ces tag nrho zej zog hais tias yog Theeb tus, Theeb yuav kiag ces thiaj muaj, Theeb tsis tau deev leej twg li ces thiaj muaj me nyuam sai sai xwb no ces, yog Theeb ces tab tu tus poj niam ntawd ces nyob nyob puv hli, txog ib xyoos tuaj mus kiag ces npaj no niag poj niam ntawd ua tau noj thiab nws lub cev tab seeb lawm tsis ua cas lawm ces nws tab nug xov nws tus hluas nraug uas mus ua luam ntawd los nug tsis laib qhov twg li. Ntsiag to li lawm, nug txog qhov twg los tsis hnov xov li. Ces yeej tsis paub tias yog ciaj los tuag thiab ces thiaj ua ib siab nrog niag Theeb ntawd nyob. Tsis ntev tom qab no ces txawm muaj ib tug niag hluas nraug nrog nraim lawv mus pauv dag pauv zog ua teb thiab. Ces niag niam Theeb ntawd kuj nrog niag hluas nraug ntawd tham me ntsis thiab. Ces muaj ob peb hmos pw tom teb, pw tom teb kiag ces niag Theeb ntawd qw taub ces pw ces txij li tus poj niam no qhov hauv caug ntau xwb los yog pw taub hau sib txig ces ko taw nyob puag saum niag poj niam ntawd ib nta plab xwb thiab ces muaj ib hmos ces ib niag hluas nraug cia los nrog niag poj niam ntawd pw kiag. Ces lawv peb niag pw ua ke ces niag Theeb ntawd txawm xuas mus xuas los, ua cas Theeb muab suav suav cas hmo ntawd pw no ces ho muaj rau txhais ko taw pw ua ke nyob ua ke saum txaj thiab. Ces niag Theeb hais tias, Koj niam, ua cas hmo no wb pw wb ob leeg xwb wb muaj rau txhais taw diam ne no. Ces niag poj niam ntawd niag loj loj rog rog ces nws hais tias, Koj pw sab tom no ces koj npau suav xwb os, niam muaj li cas na, koj sim xuas seb mas no ces nws txav zog tom ntej ces niag Theeb nws xuas xuas tsis muaj dab tsi ces Theeb tias, Ntshe yog npau suav xwb ho yom no thiab. Ces niag poj niam ntawd ces thiab niag Hmoob ntawd pheej muaj ntsis pw ua ke los lauj ces tom qab no cov laus sawv daws paub tus puav ces sib tw soj qab taug lw yuav ntes seb yog leej twg no ces ua niag hluas nraug ntawd paub ces niag hluas nraug ntawd khiav lawm, thab nyob ntawm lub zos ntawd lawm thiab. Ces tom qab no ntev zuj zus tuaj mus ces niag me nyuam ntawd loj zuj zus tuaj mus ntau xyoo, cov neeg paub hais tias tus me nyuam no tsis yog Theeb tus li, yeej yog lwm leej lwm tus tus xwb ntag, yeej tsis yog nws tus li. Ua cas nws ho lam muaj tus no xwb no ces cov neeg niaj hnub niaj hmo sab laj tas zog li no xwb lauj. Ces muaj ob peb tug laus neeg txawm nug Theeb hais tias, Theeb, luag tej hais coob npaum no thoob zej thoob zos ne, koj xav ne, koj yog tus txiv lawm, ua tus me nyuam no puas yog koj tus tiag tiag, koj sim qhia kom ncaj ncaj rau peb soj no. Ces ob peb tug laus nug kiag Theeb li ntawd ces Theeb thiaj qhia ncaj qha li no, Xyov li tiag, tus poj niam no kuv yuav los txog hauv tsev, nws hais tias nws kam yuav kuv no, kuv thiaj coj los nrog kuv nyob na has. Wb pw ua ke xwb, kuv tsis paub deev nws li, nws ho muaj ib tug me nyuam no thiab, es nyob nyob pw pw ces nws cia muaj xwb tiag no ces tag nrho lawv sawv daws thiaj li ntaus nqi tau tias, Ub, yog li mas tus me nyuam no tsis yog Theeb tus. Tej zaum nws deev qhov twg muaj nws thiaj los dag li ntawd kom Theeb ua zaub ua mov rau noj kom nws tau tu tus me nyuam no xwb lauj no ces tag nrho sawv daws thiaj li sib sab laj sib tham kiag hais tias, Yeej tsis paub li, tus me nyuam no mas tsis yog Theeb tus li. Ces niag Theeb no nws qig taub dhau lawm, nws me dhau lawm, ces txawm li cas los nws ho xav tias tsuas yog poj niam ntseeg thiaj lam yuav xwb. Ces peb mam li hais Theeb ib los seb Theeb hais cas no ces, ub, sab laj li ntawd yuav tham rau Theeb los Theeb niag muaj ntsis qig taub tsawv thiab, mus qhov twg caum tsis laib lawv. Ho niag poj niam ntawd mas yog tej thaum ua teb mas niag poj niam loj loj rog rog mas Theeb caum tsis tau nws no ces niag poj niam ntawd muab niag Theeb txaws kiag rau niag maum kawm hauv ces, ub, yuav muab Theeb ev cuag ev me nyuam mos rau ub rau no tab sis ev niag khaub kawm xwb. Teeb sawv ntsug hauv lub kawm ces nim no lub ncauj kawm txij nkaus yog qhov tso dhau plaws qhov tso saum toj me ntsis tawm nws taub hau saud xwb. Ces pheej ev nws tas li xwb thiab ces, ub, niag Theeb hais tias niag poj niam rog rog no hlub nws dhau lawm ces nws tsis hais dab tsi li thiab no ces, ub, ntev tuaj mus ces niag me nyuam tub ntawd loj tiav hluas nraug kiag. Ces niag me nyuam tub ntawd nug hais tias, nim no nws txiv qig taub npaum ntawd, cov neeg hauv zos hais tias lam yog txiv neej xwb, yeej deev tsis tau poj niam li. Nim no yog ua li cas nws yuav tsum yog muaj txiv xwb nws thiaj yog neeg. Es nws nug nws niam, nws niam qhia ces nws niam qhia tsis tau li. Ces nug cov neeg hauv zos ces lawv thiaj tias tag nrho sawv daws tham tawm tib los nkaus xwb. Tus txiv no mas tsis yog koj txiv na, tus no koj lam hu txiv xwb os. Hais rau koj ua tub, nws tsis muaj khoom deev poj niam li, tsis muaj chaw hlub li, es koj txiv ho leej twg na? Koj nug txog los mas tham ncaj ncaj rau koj ua tub. Koj nug koj niam seb puas qhia xwb, yog koj niam qhia mas thiaj paub, koj niam tsis qhia mas koj yeej tsis muaj txiv lawm. Koj txiv tsis nyob tej no, koj txiv ho ciaj los tuag los koj niam deev qhov twg xwb lauj no ces, o, niag tub thiaj li chim siab heev ces niag tub thiaj li os mus noog kiag niag tub ntawd niam. Ces niag tub noog tub niam, ces tub niam hais tias, nim no me tub, kuv yug koj no ces kuv los yuav Theeb mam li muaj koj mam yug xwb no, mas yeej tsis tau nrog leej twg pw, yeej tsis tau yog deev leej twg li no ces, o, ob niam tub hais tsis sib haum siab lauj, ces thiaj li sib noog tsis nkag siab li, thiaj li mus thov cov me kwv tij sawv daws sib tw noog seb zoo li cas no ces muab noog noog ces niag poj niam hais tias, ces niag poj niam xav li peb hnub plaub hnub tom ntej no mam li qhia rau lawv, mas seb xav pom laib lub ntsiab lus rau mam qhia rau lawv no ces, o, tag nrho cov laus ntawd twb sib tw hais niag me nyuam ntawd thiab ces thiaj li tias ua. Ces ua npaum ntawd ces, o, niag tub ntawd xav tias chim siab thiab pom xeeb los yog neeg tsis muaj txiv li, ntshe ntshe yuav tuag zoo dua. Ntsis tos txog hnub ntawd lawv qhia tsis yog kuv txiv, ho kuv txiv yog tsiaj los yog tej niag neeg dab tsi los mus deev xwb. Ces, o, tau lub koob lub npe phem ces tsis txhob ua neeg lauj no. Ces niag niam xav cov lus tias yuav qhia sawv daws, ces no niag tub xav qhov tias ntshe tuag zoo dua no ces, o, niag tub xav tau li peb hnub plaub hnub kiag. Ces, o, lub sij hawm no ces yuav tham qhia lauj. Ces niag tub npau taws thiab nyuaj siab dhau ces niag tub txawm xav hais tias, hnub thib plaub no kuv niam qhia ncaj ces ncaj, tsis ncaj ces ntshe laj ua neeg xwb no ces ntshe zaum no ntshe kuv tsis tham ua neeg lauj, tuag zoo dua xwb hos no. Niag tub muab xav twj ywm li no ces, o, ib me ntsis noj tshais tag nrho ces nim no thiaj yuav mus sib tham cov lus no. Niag tub hais tias, o, niam lauj, nej ua ntej, ua ntej kuv mam tuaj no ces npaj ntawd ces cov niag kwv tij neej tsa os, cov niag neeg laus hauv zos tuaj puv kiag rau tom lub niag tiaj tom lawv qhov rooj tod, niag xeev laus qhov rooj tod ces niag tub tsis mus li ces lawv sib tw tos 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 niag tub na has, niag tub cia li ncaj qha ntawd rau pog tim ntug zos. Niag tub ces muaj ib txog tawv maj muab xuab luaj nkaus li ntiv tes, ces niag tub cia li mus dai caj dab, niag tub tuag rau pog tim ntug zos tid, tim tauv hav zoov tid lawm ces lawv tham pov tsawg los tos pov tsawg los tsis pom niag tub tuaj li. Ces ib pliag thiaj kom niag niam los mus xyuas seb niag tub nyob qhov twg pom tuaj los yuav tham no. Ces kom niag tub, kom los xyuas niag tub, los nrhiav niag tub tsis pom qhov twg, niag niam ho nrhiav nrhiav thoob zos tsis pom qhov twg, noog tus twg los tsis pom tawm qhov twg li thiab ces tsis paub ua cas ces thiaj li xyuas ntawm qhov rooj mus, thaum ntawd lub caij ntuj qhua xwb ces thiaj li xyuas hneev taw no ha, ua cas hneev taw cia li taug kev rau tom ntug zos txog tod cas pawv hneev taw lawm. Ces thiaj li hais tag no cov me kwv tij, cov tub hluas sawv daws ces thiaj tias yog li no hneev taw txog no lawm mas nws yeej tsis tuaj li ntag, kawg nws nrhiav chaw nyuaj siab lawm xwb. Ces caw sawv daws cia li mus nrhiav no ces thiaj thov tag nrho sawv daws tej me tub hluas ob peb tug sib tw mus nrhiav. Tau hav zoov twg los mus xyuas tib si. Ces mus xyuas na ces yuav mus ncaj tas npaum npaj ntawd mus txog ntua tim tauv hav ntsuab ntsuab na, niag tub twb tuag tid lawm, twb tsis tau txhav, ib ce tseem muag muag tab sis twb tuag ces lawv mam sib tw qw ces yauj sawv daws mam li sib tw mus txog tid ces niag tub muab hlua dai caj dab nws tuag tid lauj. Ces npaj no lawv thiaj li sawv daws mus muab niag tub ntawd kwv coj los tha puag tim zos no. Los tha puag tim zos no ces muab tha zaum ntawd es niag niam mam li quaj, hais cov me lus quaj uas nyiav tus tub ntawd ces mam tham cov lus hais tias, niam xav hais tias yog niag tub lawm ces mam qhia, yog tub yuav siab yuav tsis kaj li, pheej quaj cem quaj cem ces mam nta ntees tuag ntawd ces thiaj li piav kiag cov lus uas thaum ub nws mus deev nws tus hluas nraug ntawd, tus hluas nraug mus ua luam rau Suav teb lawm los yog tsis pom los li, ces nws tsis pom qab yuav thov leej twg los tu nws lub dag lub zog thaum yug me nyuam ntawd. Ces nws thiaj quaj thiaj los mus nyoo yuav niag Theeb ntawd xwb kom muaj tus tu nws lub cev no ces, txoj me xov xwm no niag tub ntawd tuag kiag lawm ces niag niam mam los quaj qhia tej ncauj lus xov xwm no tag nrho rau sawv daws. Ces sawv daws mam sib tw tuaj mloog coob li coob ntawm tha tus tub ntawd tuag es niag niam quaj ces niag niam mam li qhia tej ncauj lus no ces nim no sawv daws tag nrho thiaj li nim no sib tau teem tseg kiag hais tias, yog muaj xov xwm npaum li no nws thiaj tsis qhia ntag. Ces muab tus tub no faus tso yuav tham ib lo lus tseg rau sawv daws, yuav ua neeg lawm tom ntej no ces tham qhia me tub me nyuam thiab thiaj li pom qab ua txij ua nkawm thiaj paub sib yuav thiab no ces, muab niag tub nws faus kiag tag nrho ces thiaj caw sawv daws los mus sib tham kiag ces thiaj li tham tseg. Ces cov lus no ces niag tub ntawd niam twb muab quaj qhia sawv daws tag nrho ces sawv daws mam muab cov lus no los tham ces thiaj tham ib lo lus teem rau tag nrho tej me niam txiv kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus hais tias, txij zaum no mus cov poj niam los ib yam, cov txiv neej los ib yam, khub niam txiv twg yog hais tias nim no twg twg tej tub nrog tus ntxhais pw kom yuam kom yuav xwb tsis txhob pub tso dim li. Tso dim ces yeej zoo nkaus li tus niag poj niam no tus tub no xwb. Es sawv daws txiav txim lub siab es tsis txhob hais tias yuav nyoo me tub me nyuam, twg tub twg ntxhais pom pw kev ntes kom yuav xwb no ces sawv daws teem lo lus no tseg tag nrho rau laj mej pej xeem txhua txhua tus lauj, ces nyias thiaj los tshaj tawm rau nyias me tub me nyuam txheej txhua tus, ces thiaj poob kiag los mus rau tau dab neeg xaus li no tab sis mas poob kiag los rau nim no peb Hmoob lub me neej. Ces thiaj ntsia ntsoov tej me tub me nyuam, yog hais tias niam thiab txiv pom tus twg tus tub nrog lawv tus ntxhais pw, ces niam thiab txiv thiaj sawv los sib tw ntes rau tsis pub kom tus twg dim li no. Ces txoj dab neeg no teem tseg li no, thaum ub los mus ces cov neeg thiaj tsis pov tseg lo lus no li, thiaj tsis pub nrug li. Tsam nrug li niam tais ntawd ces luag khiav luag lawm ces tsis pom qab nta cuab nta yim, tsis pom qab tu me tub me nyuam, ces tsam nyuab nyuab no ces thiaj teem tseg no ces peb Hmoob thiaj khaws nkaus cov lus no tso tseg. Ces nyias saib nyias tej ntxhais tus twg tus tub tuaj nrog pw thiaj sib tw ntes nim no ntsis tso pov tseg li. Ces txoj dab neeg no nws muaj npaum no xwb. Peb sawv daws los txhob tso pov tseg thiab, twg me tub me nyuam los xyuas raws qhov zoo thiab xyuas raws qhov uas lawv sib nyiam ces kom yuav kom lawv yuav xwb, txhob tso khiav dawb khiav do tsam tsis muaj neeg tu. Ces thaum ub niag theeb no tsis yog tsis txawj ub txawj no, txawj raj txawj ncas npaum twg los vim tsis muaj qhov chaw hlub thiaj tsis tau poj niam, thiaj nyuaj tas tus tib si. Ces thiaj li teem tseg li ntawd, nim no cov neeg thiaj caiv caiv thiaj nco qab ntsoov txoj kev caiv ub caiv no qhov me tub me nyuam tsis pub ib tug khiav ces thiaj li tau lo lus no los tseg, ces thiaj li pom twg twg tej tub nrog tej ntxhais pw thiaj sib tw ntes kom yuav xwb no ces nim no thiaj tsis muaj neeg dim li. No ces nim no txoj dab neeg los xaus li no xwb. Thaum ub theeb txawm siv ncas npaum twg los vim tsis muaj chaw hlub thiaj plam, ces mam li tshuab los puav ncas, kuv tsis txawj los txhob xav li cas. Tsuas yog txoj dab neeg mus li ntawd ces thiaj li seev raws li ntawd mus xwb, sawv daws txhob xav li cas. Nyob zoo peb sawv daws txoj kev ua neeg txuj ci txhob pub plam, yam dab tsi nco qab ntsoov thiab thiaj li tsis nyob ua neeg. Peb lub me neej kawg puas kawg ntsis nyob zoo.